kum khat ah khat vei mate nupite ni hun hoih hun manpha hong ngahsak in ah, Sabbath sikul a kipan sun hunpi ciang gualzawhpih Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tua bek tham lo in ah a hun thumna AY hun teng kipansak ding ahih manin ah Topa tungah zong lungdamna ko hang. Tuni pen nute ni ahih mah bangin ah kum khat ah khat vei bekbek ka ngah uh ahih manin ah, pawlpi mi mate hi, khangnote ahi zongin ah hong cimtak lo in ah tuni pen, hun nong piak uh a mate, i daihna tawh, lunglutna tawh hunte nong piak ngiat uh a, nong thapiak nading uh maw, tua ngen masa ing ei le, i hunte tuna worship kipan nuam i hih manin ah Siamah Suinu tawh, worship sung Kha Siangtho ompih nadingin ah thungetna nei ni. Thungen ni. I na hehpihna tawh kidim kote kong biak Topa Pasian Pa aw, zingsang hunte nuamtakin ah hong gualzawhpih khit ciangin ah AY hunte hong kipansak thei na hih manin ah nangma tungah lungdamnate hong ko ung. Nangma in hih hun sung khempeuh a patna laizang tawpna dong na Kha Siangtho in hong makaih ngiat in ci-in hih thu teng khempeuh Jesu min suangin hong ngen ung kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Topa bang kiam lo kikhel lo, a hoihna kiam lo kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin Topa hih theihna kiciangtan lo. Leitung nuntakna khatvei le nopna, khatvei le sen hell gam bang. Cimawh beidongin dam lo zong khalin, khatvei vei lamet vei kisam. Topa bang kiam lo kikhel lo, a hoihna kiam lo kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin, halleluiah, Topa hih theihna kiciangtan lo. Galilee gamah Jesu hong vak lai, dam lo tampi damsak hi. Misi thosak hi, miphak damsak hi, natna namkimte damsak hi. Topa bang kiam lo kikhel lo, a hoihna kiam lo kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin, halleluiah, Topa hih theihna kiciangtan lo. Lunggim mi ading lungnopna om hi, bangin hong lunggimsak hiam? En in na mai-ah thupha om hi. En in na mai-ah thupha na, na muan ngam zah na ngah. Na muan ngam zah na ngah. Topa bang kiam lo kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin, halleluiah, Topa hih theihna kiciangtan lo. Tua bang ngei ngei, tua bang ngei ngei, sihna lel panin Topa na hong kiang. Na mite hauna kham le ngun tawh na paikhiatpih bang ngei, kei a dingin Jesu hong kipia. Tuivot cimin dangtak mite a lungdamsak bangin, bawlsiatna thuak lungtang kham mite hotkhiatna lampi tawnin hong paikhiatpih tak ciangin, lungdam lua mang uh bang liang e. Tua bang ngei ngei, a khe uh zong bawk lo a, cidam in a zawngkhal om lo hi. Tua bang ngeingei, tua bang ngeingei, sihna leng panin Topa nong honkhia. Na mite hauna kham le mun tawh na paikhiatpih bang ngei, kei a dingin Jesu hong kipia. Bawlsiatna thuakin, bawlsiatna thuakin thumin nakpi-in hong kiko ciangin, na kamciam thute na phawk kik a. Na nasem Abraham le, nangma min na khualna in, amaute hehpihna honkhia. Tua bang ngeingei, tua bang ngeingei, sihna leng panin Topa nong honkhia. Na mite hauna kham le mun tawh na paikhiatpih bang ngei, kei a dingin Jesu hong kipia. Amaute vakvai in khualmi bangin a om lai un, kuamah kuamah neng niamsak lo hi. A kumpite thuhilhin kamsangte sukha kei un. Ci-in a mite huh in kem hi. Tua bang ngeingei, tua bang ngeingei, sihna leng panin Topa nong honkhia. Na mite hauna kham le mun tawh a paikhiatpih bang ngei, kei a dingin Jesu hong chairman-te tungah hunte ap hi ni. Happy AY. Happy Ministry. Zing hun sun hun teng gualzawhpih in ah, tuni AY hun teng kipansak i biak Pasian in minthanna le pahtawinate tansa banah tang tawntung ta hen. I lunggulh khol ding Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late 95 tang 1na. Hong pai un, Topa phat ni, eite a hong huh, a hong honkhia tungah lungdamna la sa ni. I simna tungtawn i biak Pasian thupha hong piasuk ta hen. Tu-in ah i kam ngah maw, a neu pen pan a lian pen do a ci zozo hong ni in ah, tua khit ciangin ah AY kamciam cihna hisak ni in, AY kamciam hong makaihsak dingin ah Lia Kem Nu cial ni in, tete i AY te thupha piakna hong neihsak ding Nu Dim Muang Tawngpi maw, tua teng a banin i na kigingto la, tete AY te thu ngetsak khit ciangin ah i lamna tawh maw, i hong zomsuak pah dingin ah Nu Mang Boih le a pawlte na kiginkholhsak leu cin cih tua teng hong zasak hi ning. A tua teng a banbanin pai pah leu cin. Trust in the Lord and do good. Psalm chapter 37, verse 3. Nahum a lian 1 a neu 7. Topa hoih hi, lungkham aw ni, mite hum a, amah pen mite ningkal kikem hi. Topa hoih hi, lungkham aw ni, mite hum a, amah pen mite ningkal kikem hi. Nahum a lian 1 a neu 7. Galatians chapter 5, verse 26. Let us not become jealous of one another. Happy are those who remain faithful under trial. Tapel in a pa a lungdamsak a, tahai in a notahsak in, banah lemsak a ne khat. A kipat ci-in Pasian in leitung pen, vantung le a piang, leitung le a piangsak hi. Amen. Be strong and courageous, do not be afraid. Joshua chapter 1, verse 9. Numin ka ihmu a, Topa in kem a, in ka tho kik hi. Paunak a lian 3 a neu 5. Amen. Ask and it shall be given to you. Seek and you shall find. Knock and the door shall be opened to you. Matthew chapter 7, verse 7. Paunak a lian 1 neu 10 ah, aw, mi hoih lote in hong zawh ciangin amau zawhna zui kei in. Thah pa aw, bangtan vei ihmu bawl ding a, cih ciang na tho ding ahi hiam? Paunak a lian 6 a neu 9. Paunak a lian 1 a neu 7. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihoihte in pilna le thuhilhna dawn lo uh hi. Ok, tawmvei dai pak ni maw, Pasian kammal lungngai khawm ni maw, gamlum lua. Piate a lian 1 a neu 1, a ti pati ni, Pasian ni, Pasian ei tu a piata hi. We love because God first loved us. 1 John chapter 4, verse 19. My son, do not forget my word, but in your heart keep my commands. Proverbs chapter 3, verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Psalm chapter 23, verse 1. Casting all your care upon him, for he cares for you. 1 Peter chapter 5, verse 7. And we know that all things work together for good to those love God. Romans chapter 8, verse 28. In the beginning, God created the heavens and the earth. Genesis chapter 1, verse 1. For the way of sin is death, but the gift of God eternal life in Christ Jesus our Lord. Romans chapter 6, verse 23. Mi kilote adingin nopsakna om lo hi, ka Pasian in a ci hi. Isaiah a lian 57, a neu 21. Lying lips are an abomination, disgrace to the Lord, but those who deal truthfully are his delight. Proverbs chapter 12, verse 22. All of them were filled with the Holy Spirit. Acts chapter 2, verse 4. To the Lord our God belong mercy and forgiveness. Daniel chapter 9, verse 9. My God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Philippians chapter 4, verse 19. Don't be afraid, keep on speaking. Do not be silent, for I am with you. Acts chapter 18, verse 9 and 10. The heaven declared the glory of God. Psalm number 19, verse 1. Isaiah chapter 60, verse 22. At the right time, I, the Lord, will make it happen. Do not be afraid, keep on speaking. Do not be silent, for I am with you. Acts chapter 18, verse 9 and 10. I mawhnate pulak lehang i mawhnate hong maisak in, i diktat lohna khempeuh pan hong sawpsiang dingin amah muanhuai in a dik hi. Johan masa a lian 1 a neu 9. In the fear of the Lord there is strong confidence. Proverbs chapter 14, verse 26. Lying lips are an abomination, disgrace to the Lord, but those who deal truthfully are his delight. Proverbs chapter 12, verse 22. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Matthew chapter 5, verse 9. 2 Thessalonians chapter 3, verse 18. May the grace of our Lord be with you all. And now these three remain, faith, hope, and love. But the greatest of these is love. 1 Corinthians chapter 13, verse 13. With the help of our God, we dare you to tell his gospel in the face of strong opposition. 1 Thessalonians chapter 2, verse 2. The grace of our Lord was poured out on me abundantly, along with the faith and love that are in Christ Jesus. 1 Timothy chapter 1, verse 14. Habakuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. Amen. Khamngam Cihsa naupangte a neu pen lian pen pan a gol pen tungah lungdam hang tu-in ah khangno ahi thei teng dingto in ah ei kamciam cihna nei hi ni. Pasian thukham 10-te. Nambat 1, keimah lo ngal Pasian dang nei kei in. Bawlin bia kei in. Pasian min zangkhai ngaihsut kei in. Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk in. Na nu le na pa zahtak in. That kei in. Nu le pa mawhna bawl kei in. Guk kei in. A man lo teci pang kei in. Na vengte neihsa deihgawh kei in. Ei ngimna. Tu khang hun sungin leitung khempeuh ah lungdamna thu puak ding. Thubulphuh. Khazih hong itna in eite hong kai hi. Junior kamciam. Pasian huhna tawh siangtho mi ki-in ka thuman ding hi. Ei thukham ka zui ding hi. Pasian nasem le mite lawm ka hi ding hi. Senior kamciam. Topa ka itna tawh ei nasepna ah lawptaka ka hih theih bang a sem dingin ka kiciam hi. Midangte a huh ding le lungdamna thupuak leitung tengah a kizelhzawh nadingin ka sem ding hi. Ei thukham. Ei thukham in kei a dingin zingsang biakna nei ding, thuman ding, pumpi kem ding, khuadak siam ding, na vakin thu mang ding, biakinn sungah pai khiankhian ding, lungsim sungah la sa den ding, Pasian na pai ding. Kipan ni maw. Itna sang pen Tokote nuntakna sun hun zan hun nisim naisim hang ken tawntung vanglian Topa Pasian aw, ko na tate thupha nong pia tu ahi thei bang teng lam. Nuamtakin cidamtakin nong zangsak a ka nuam uh hi. Sun hun khempeuhte ka zawh khit uh ciangin tu-in nitak khang na hun zong nuamtakin ka kipan thei uh a, lungdam thu hong ko ung Topa aw. Hih nong piak ka tanu ka tapate uh khangnote nangmah nong keppih inla, pilna, cimna, siamna, damna, hatnate hong guatsak inla, nu thu mangin, pa thu mangin, siate i cin zahtakin, a nuntaknate uah nangma min le nangma gam a dingin na tampi a sem zo ding na galkap hangte hong hisak ta in. Nu le pa kipahna, siate pawlpite kipahna, tanu muanhuai, tapa huam muanhuaite hong hisak ta in. Mailam kalsuan nading khempeuhte nangma deihna lampi manah a kalsuan zo dingin Kha Siangtho in hong makaihsak in. Nu le pa kipakna, siate kipakna tanote ahi dingin nong keppih, nong cinpih ding uh cin, Honpa Jesu min tawh hehpih ngenin hong ki-ap hi ung, Topa Pasian aw. Amen. Siam i sa hia guai, kei bang siam sa lua kisa na, en lua kisa kai ngenga kha zenzen ing ei. Tun mailamah i AY makaiten maw, na en zelzel unla, lamna khawng na sehsak zel leu cin, mi zong kikhawm tuam dinga, mi zong kim tuam ding hi cih tua hong ngen pha lai ing ei. Tua cianginah tunah eite nupi pate tung pan lunggulhna a cih tua thu hong gensak ding siamahnu hinah, i siamahnu pen nungkum February kha khawngah US England san hinah, tua pen Pasian in tuni hun zang dinga lemsa inah, hiah i US pana maw, visa vai hitaleh, zum vai hitaleh, hong vaihawmsak nupi makaite tungah nakpitakin lungdam hang. Tunah siamahnu a sam hi pah ni, khutbetna tawh, amah le a zang ding Kha Siangtho pen khutbetna tawh muak ziahziah in siamahnu hun a pia hi pah ni. Lungdam ei maw tuni na. Tuni a ka thugen di pen i papi kung teng kuamah om lo ahih cianga gen ziahziah ni maw. Tuni a i nupite na ta a banga a topic kong piak uh pen papite tung pana nute lunggulh cihna maw. Lai Siangtho hong sim masa ning ei. Efesa a lian 5, a neu 25. Pasalte aw, Khazih in pawlpi it a, pawlpi a it dingin amah mah a kipumpiak bangin note in zong na zite uh it un. Ciang mun khat hong sim lai ning. Peter masa a lian 3, a neu 7 pan maw. Tua mah bangin pasalte aw, na zite uh tawh kitheihsiamin om un. Amaute a thanemzaw ahihna uh le hehpihna thupha hong kipia nuntakna luahkhawm dingte na hih manun na zite uh pahtawi un. Tua hileh na thungetna uh hong kikhaktan lo ding hi, ci. Ina tuni na kei a thugen siam lo penpen, nungseh uh pen lungdam maw, ahi hangin ah ka theih zahzah hong gen sawm ning ei. Minute bangzah hong pia uh hiam zong thei keng ina. Tuni a kong gen di pen papite tung pan nute lunggulh hi na, hih a gelhpa pen Dr. Myles Munroe hi na, Keys for Marriage a cihna ama ate, pasalte tung pan numeite lamet nam nga hong gen masa ning maw. Affection cihna, ngekbawlna maw, ngekbawlna, care-na, donna cih pen, zite, na zite uh pen na ngekbawl, na care-na uh pen kisam mahmah maw, kisam mahmah ina, na zite na thudonna uh lak zel ding ci. Tua banga na bawl zawh uh leh na zite uh pen a lung uh kim mahmah ding ina, na kiten ni, na kiten ma a, na ngekbawlna, na care-nate pen maw, na kiten zawh ciang zong zom zaw ding maw, zom ding ina, care-na, ngekbawlna cih pen sum bei zong hi lo maw, sum beina hi lo ahih manin ah, papite na, zi nei thakten bang na sin leu cin, kote bang ka pasal nei zo sawt tai cianga, ka zat uh zong tam maw, ka zat loh zong om ding ahi hangin ah, zi nei nai lo ten zong na zi na neih uh ciang na bawl dan ding uh na na ngai leu cin maw. Tuate, tunte mate numei pawlkhat in pen papi amau sanga uh zaw a cih dan. Tua hi kei leh papi sa khawng bang hang ngai a kiteng hiam cih leh numeiten bel ngekbawl a ki-ut ngiat maw. Ung ngekbawlte kianga om pen nuam kisa ngiat ina maw. Pasal pawlkhatten pen a luppih ciang di beka ngaihsun e. Numeiten tua dan ngaihsun lo. Ina lupkhoppih ciang beka ngaihsun lo. Numeiten pen ung care ngiat uh le maw. Tua pen a kilunggulh ngiat hi na maw, pasalten na theih diu pen. numeite pen tua banga omkhopna ciang bek ki-ut hi lo in ah, na kherna uh le na itnate uh kilangsak zel ding ci. Tua ciang a dam loh ciang zong maw, kher ding in ah don ding cih pen a lunggulh mahmah in ah, i tate in hong kher mahmah hong ngekbawl sang in ah, i pasalte in hong ngekbawl leh ki-ut zaw hi maw. Tua ciangin ah i papite'n maw, na zite uh surprise nono bawlsak le uh cin. Gentehna a birthday ni maw, anniversary ni maw cih dan ciang maw, i gift a neu bangci a tam man kisam lo, a tam man nono kul lo in ah, a tawm man hi dih in ah park cih dan khawng ahih keh moh cih khawng maw, mun khat peuhpeuh ah na pai uh ciangin ah a thupit loh hangin ah hih hong puak i ngei ci le uh cin na zite uh lungkim mahmah ding hi. Cih pen hong gen nuam hi. Tua ciang a birthday ni khawng maw, na zi, na lawmnu birthday ni bang ahih leh, boih tuni ken an hong huan ning maw, a lim thei penpen ding hong bawlsak ning maw ci le uh teh, na zite uh heh vet lo ding. Na zite uh bel nuinui lel ding ahi ve. Amah nisim a amau an huan uh hi lel in maw, tua dan a na hih uh ciang pen amau na maitai mahmah na heh vet lo uh maw. Tua ciang man kei nge, siam kei nge ci se lo ding. Na siam bangbang a, a lim penpen, a birthday ni khawng a na bawl uh ciang pen amau a lungkim in ah, i ngaih hong phawk den maw. Tua ciangin ah gentehna in ah mawtaw khat nei dih in ah, tua pen engine bang a datsi kisam ahi ve. A tua pen datsi lei dih a va kigual in ah, tua pen mawtaw pen datsi om kei leh a kituang thei lo ahih ciang maw, datsi lei kul a a va kilai khawng kul ahi ve. Tua mah bangin ah nupite pen na zite na thudonna, na ngekbawlna, na kinna pen kisam mahmah hi ci. Tua ciang ah na sep ciang zong hopih zel ding. Ngin ah kimkhatte bang na a kingaih lai uh ngaih no cin hopihpih in, a kiten khit ciang hopih nawn vet lo a zite, na sem le zong hopih ngei lo. Tun na zite uh inn ah om, amau a tamzaw pen inn nupi kihi in ah, pasalte bang na na sep uh ciang a phone set den ding na zite uh maw, ni khat khat vei bek. Hih tengah nisim a kiphone set den nupa khat om ahi ve, ei pawlpi sungah maw, ka theih khat hi in thupi sa mahmah ing. Tuate pen kua um mawh na hi vua? Sianmuan nu le pa hi, Sianmuan pa bang thupi ka sak dan. Sianmuan a neu cik a ka kep lai e. A pan nisim phone set, nisim tatsat ngei lo. A lawmnun ka kiten zawh tuni ciang dong in ah a sep ciang zong nisim phone set ci-in ah, ken zong Sianmuan pa pen thupi sa mahmah maw. Tua dan a nupa ki-it a kithudonna pen nupite lungkim mahmah maw. Tua ciang tuni i ta a dam hiam ci-a mate, na na sep in na tun ma zong, tuni bang buaina nei hiam ci-a maw, na zite uh phone set tangtang le uh cin, nupite pen kilungkim mahmah. Nupite lungkimna pen neu mahmah maw, bang a thupi mahmah lo, a neu no a kilungkim ziau maw. Tua ciangin ah a nambat nihna ah communication and conversation ci-in ah maw, nupa pen kihopih zel, holim zel ding, nei zel ding maw, hun piak kisam e na zite uh maw, na zite pen hun pia zel ding ci. Papi pawlkhatte hih tengah na om uh diam thei lo. Inn sungah a pualamah a lawmte uh tawh om leh ciammuih bawl ziahzuah in ah, inn sungah om leh hopih ngam huai lo zah dongah a mai puam beubau om thei e maw. Tua dan papi khawng na om uh leh na kithei un la. Papi kimkhatte ci, a lawmte kiangah maitai in ah ciammuih gengen in ah, inn ah a zi a tate kiangah om uh ciang pau vet lo, hopih ngam huai lo zah dongah a om ki-om thei hi ci maw. Hih tengah bel kuamah om sam kei ni, ei pawlpi lakah bel a zite a ngekbawl vive hi maw. Tua ciang na zi pen kimawlsan den ken ci. Papi pawlkhat bawhlung uk vanglakte bang maw, a zite uh a kiten tunga kipan bawhlung suih etsat paisan den, tua dan zong ki-om e maw. Tua dan hi in ah kimawlsan den lo ding, na tutkhop uh ciang zong phone bekbek lawng lo ding, kihopih zel ding, na itna pen na nungak lai-a, na it, na kitangval lai vua maw, na itnate uh sut zel ding, gen zel ding. Ko nupa bang, nidang bang hileh zan khuakhua mah ka ki-itna uh gen, kigengen in zan, ka zan hah dong uh, ka zan hah uh na zong om e maw. Tua dan hi in ah i ki-itna pen i kiten ma-a gengen napi-in, kiten khit ciang gen nawn vet lo a zi a itna, banga i kiten khit ciang zong ung it lua ing cih pen i gengen ding kisam zaw maw. I nungak tangval lai beka gen ding hi lo cih pen gen nuam ing. Tua ciang na zi tawh hun tam thei, hun a tam thei thei zang inla, na zi pen mate mun thupi mun nopna khawngah paipih zel inla, sai thupi khawngah zong paipih zel inla, i an nekpih zel in ci. Tua ciang na nasep ciang zong na tate a dam hiam cih maw, a cing hiam cih khawng dong masa zel ding inah, kipasalsak gemgam lo ding maw. Inn sungah pen pasalten pen a pualam a na sem zaw hamtang maw, zi le tate vak a na sem zaw hamtang ahih ciangin ah, amau inn sung na pen hong theihpih khol lo maw. Tua ahih manin ah na zi pen na huh theihna pen na phatna ci mai ni. Mi kiangah a lawm, na lawmte kiangah hi ta leh na zi pen gensia sese ken. Na gensiat sangin ah phat zaw lecin maw, ama hi in ah amah lungkim zaw ding hi ci. Tua ciang thumna maw, honesty and openness ci in ah, dikna le migitna maw, kihonna ci mai ni. Na lawmpa nang thu pen na zi sang midangte na theih pen na zi lungkim vet lo maw. Tua ahih ciangin i khualzinna bangna na neih ding ciang na zi hilh masa pen in, na nute na sanggamte a theih ma-in na zi mah kuppih masa in maw. Na zi tung pan gentehna na zi in thei vet lo in ah, ahi hang a sanggam a nu le paten thei in a zi in a paina thei lo cih khawng kilawm lo maw. Na zite mah uh na kuppih le uh cin. Tua ciang nang thu pen nangma kam panin ah za nuam in ah na ziten maw. Tua pen mi tungah, mi tung pan a zak sangin ah nangman hoihtakin gen zel in ci maw. Tua ciangin ah financial support maw. Zi le tate pen sum le pai tawh support ding. Na zi le na tate pen na vak ding mah hi maw, papiten. Vak ding mah hi, na vak zawh nai kei a leh zong tawm khat ngak lai phot in. Zi vak zo lo pi a zi neih zong hoih lo maw. Tua ahih ciangin a tamzaw in ah nupite pen sum lamah, sum pen ei buaipih ding hi lo in ah, inn lamah i tate tawh a kibuai ding hi in ah, inn nupi khat sum zong a vak den cih pen pasalte ama atna hi leh maw, pasalte ginat lohna hi ci. Na zi pen sum le pai a kisamin koih kei in, na tate vak ding maw, na tate inn le banga tate vak, tate en dingin koih in. Sum le pai zong a nu pen a va pusuah den pen lem lo maw. Hi in ah pasalte zong banga zi vak, ahi hang hih khawng ah zong bel nupa nasep, i tagolte bang kisem thei e maw, ahi hangin ah a tate a neu nonote bang nasepsan in ah mi kiangah a tate uh koih in ah, a pasal nasep bek pen banga kina khat zo lo, a taktak hi leh pen na ziten pen na tate kem ngiat ding, ngin ah nang sum zong ding cih pen a hoih penpen maw. Ciangin ah, tua ciangin na zi pen kung vaksa hi cih dan kammal pen zang lo ding maw. An zi pen limtaka na vak dinga na tenpih cianga nang bangmah sem lo, kung vaksa hi cih dan kampau pen deih lo maw. Ciang pasal pawlkhatte zong nungak hoih mu leh zuan pah, zu mu leh zuan pah cih dante pen lem lo maw. Tua ciangin ah, nek le dawn a lim nono na neksak nop, na zi in hong piak ding na lunggulh a leh nang zong sum tawh na vak zawh kul hi. Tua ciangin ah a ngana maw, family commitment ci-in ah, pasal pen zi le tate a dinga a kingak theih nading a kip inn, inn dana a kip maw, hi ding hi ci. Nungak mel hoih khat mu leh pai ziau cih dan, kham theih guih theih mu leh puk ziau cih dan pasalte hi lo maw. Pasalte pen innkuan ah zite makaih zo ngiat ding ci. Tua ciangin ah, numeite kingak zawhna pasal hi ngiat ding maw, pate mawhpuak hi ci. Nupite ahih leh ama khanuai ah, a papi khanuai ah maw, banga khamuang taka a om ding hi cih pen hong gen masa nuam ing. Tun gentehna bang, a tate bang zu le sa va buai le a pa a pi in Pasian thu gengen le tua pen hong kikaih lo e maw. Tua ahih manin ah i zi le tate pen hoih taka pasalten a makaih siam ding cih pen gen nuam ing. Tua ciangin ah kim khatkhat ten a zite uh ka mihing nu a ci zong om. Na za ngei un ah. Bangci sap leng pasalten, kim khat ten bel u ci ut maw. U ci ut in ah, pasal kim khatkhatte a kiten ma uh a pen boih, boih, boih ci-in ah a kiten khit ciang sam nawn lo cih dan zong tampi tak om maw. In ah na zite na sap uh ciangin ah zong nau ci-in maw, ngaihno cih dan a maw, hoih taka hopih ding ci. Tua dan a mi lak khawng ah zong maw, i zite khawng gensia lo ding, na zi pen cikmah in hong awh tak tawh maw, hopih kei in ci. Na zahtakna kilang, na zahtak lohna kilang lua hi ci. Itna tak tawh, awdam tak tawh hopih zel in ci. Tua ciangin ah i zite kicin lohna khawng maw, innkuanpihte kiang, na lawmte kiangah gen kei in, kuamah a kicing leitungah kiom lo maw, ginat lohna pen khat le khat kigensia lo in ah nupa pen kihuh diamdiam ding ci. Tua ciang na zite tungah na lungkim lohna khat a om a le zong nuak lo ding, pasal a nuaknuak zong om tuak maw. Nuak lo ding in ah omsan kei inla, a tawntungin na zite handen kei in ci. Na zi pen midangte tawh tehkak kei in ci maw. I zi, mi limlim hi dan a nang tua nu tawh kibang kei teh cih dan a tehkak pen zite in zong deih khol lo maw. Tehkak lo ding, mite tawh tehkak lo in a kinten lohnate simmawh lo in itna tawh maw. Tua dan a i kitehkakkak ciang nupa zong itna kiam thei hi ci. Tua ciang, na zi na pasal ding a maw, na tenpih, nang, na zi in pasal ding a nang hong tenpih ahih manin midang na hi kei hi, na ompih zong ahi kei hi. Tua ahih manin ah na innkuan sungah maw, pa dinmun pen pasalten a lak zawh ding, tavuan a lak ding thupi hi. Na zi na khen nadingin ah midangte kon lawh lo in ah mate, na zi kitangsapna pen nang hi teh, nangma mawhpuak hi cih pen hong gen nuam ing. Tua ciangin ah puansawp an huan cihte pen bang a nupina dia kingaihsun in ah, i kituat in ah, ahih hangin ah, i zite cidam loh ciang zong a huan nuam het lo pawlkhat om e maw. Tua dan ahih ciang a zite cinat ciang zong kihuh diamdiam ding, nupa cih ciang pen i nungak tangval lai mah bang a maw, hoih taka kiho ding in ah, i dam loh ciang zong nasep kihuh tangtang ding maw. Na itna na lakkhia zel ding. Ziten pen na lianpite le lametna dang tuat nei lo uh maw. Ama kiang panin ah mite, mi lak panin ah sum 200 100 a ngah sangin ah nang tung pan a mate, na itna na lahna, i chocolate bek ahi zongin ah, moh bek zong ahi, na vakna khawng ciang a na puakna in ah pen na zi na khenna na lahna ahih manin ah tua note zong pen na zite uh lungkim mahmah hi cih hong gen nuam ing ei le. I lahna pen maw, nang kong tenpih khak lungdam ing cih khawng nengneng mate, tua dan nengneng zong pen kigen zel leng pen innkuan i nupa kal nuam hi cih pen tuni in ah a tom lo in ah tua teng gen pak hi ing ei le, a hoih sunsun a om a le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pate tung pan lunggulhna maw, tua hi ciang pate khempeuh na thei pah la na zui pah un cih hih pan hong thum nuam lai ing ei. Tu-in ah sumpi donna lamah pai nuam i hih manin ah sumpi don sung la hong saksak ding Nu Nau Sa na sam hi ni in ah, sumpi hong donsak ding Nu San Lek le Nu Nem Boih, sumpi apna Nu Mama, na maute a cial hi pah ni. Tua khit ciangin ah Sanui nupite na kikinkholhsak le uh maw, eksian tua khit ciang Sanui nupite nong zom pah leh cih tua teng khutbetna tumuang ngeingai ni guai. Hello. Hi lo pen. Sumpite ap ni. Van a sang bel na om a nungta kong biak uh Pa Pasian Topa, lungdam ung. Nitak hun khangno hunte nong kipansak bek tham lo in ah Topa aw, nangmah in nong piak thuphate lakah sumnu sumpate nong pia a, Topa aw, hih bangin ah nangma mainuai ah kong kaikhawm uh hi. Hih kong kaihkhop uh sum le paite Topa aw, nangma nasepna ah a tangzai nadingin hong zatsak inla, a piakhia mimal kim khat ciat tungah zong cidam ludamna daupainate hong piaksak semsem lai ta in. Hong kepsak sumkemte zong Topa nangma Kha Siangtho in hong ompih in thupha hong piaksak, hong makaihsak den in. Ka Topa Jesu min suan hih sumpite nangma khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Sumpi hong donsak hi ta leh, ngapsak hi ta leh, phatna langsaksakte hi ta leh, Sanui nupite tungah a vekpi tung vua nakpi takin lungdam mahmah hang. Tua bek hi lo maw, Sanui nupite i tua bek ciang hi lo in ah, i nipi ciang maw, nong kikhop zel nading uh ci hong thum lailai ing ei, hih mun pan. Tua bek hi lo, tu-in ah i tate makaih zia maw, ZSC nupite tate makaih zia veina tak tawh Kawlgam pan a hong pai hi. Sianu, hun i pia ding a, hahtak uh leng han ding a, na tate uh gam lum lua tua ci lua hong cih leh zong thuak na siam un la na zuih sawm pah un cih hih teng pan ken hong zawn lailai ing ei. Tun Sianu, Ciannu, Jesu min tawh sam hi ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Ok, hai le, tuni a masa in ah lungdam hong ko ing, bang hang hiam cih leh sianu bang ngah laulau ka hih ciangah maw, lungdam mahmah ing cih pen hong pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah tuni takin ah i kim i pam ah natna satna sihna, mat le hen tampi tak om kawmkal ah hih bangin ah i gelsa mah bangin ah tate tawh kizopna thu gen thei dingin ah cidamna hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdam ko masa ing. Tua khit tak ciangin ah hih banga thugen theihna hong pia makaite tungah zong lungdam ko ing. Tua hi in ah tate pattahna tawh kisai pen kei bang ka ngaihsut ciangah gen luat dinga pen ngaihsun nawn khol lo, bang hang hiam cih leh a thei lo ki-om nawn lo ding e maw. I zat nop nak leh i zat nop kei leh ci bek hangin ah i zat nop nak leh pen kithei lo ding. Bang hang hiam cih leh hih pawl sungah zong pen a lai tate pattahna tawh kisai laibute zong kihawm in ah, tua ciang la kigen den ahih tak ciangah tuate tu lai khangte pen, ko hun lai dan mate thawngkui a lai a khangte bang lo in ah hampha e. Bang hang hiam cih leh tate i pattahna tawh kisai in ah, laibu zong kithoh tampi tak om, tua ciangin ah siaten zong hoih tampi tak pen hong kigen in ah, tentan khawng zong kipia zel Kawlgam bang, lam bang hi leh. Ahih tak ciangah tampi tak pen kithei dingin ah tu lai khangte pen hampha sa mahmah ing. I zuih zop, i zuih nop nak a, i zuih theih nak leh pen tampi tak pen kikhangto mahmah ding hi. Tu-in ah ei zong hih tengah tua teng zaza i tak ciangah khangto lua kisai biakinn sungah zong dai khipkhep mate, gengen kul nawn lo, i phimbil ke dong na leng a dai khipkhep i ciangah pen, mailam ah pen hoih mahmah ding cih pen kei bang ka lametna hi. In ah a masa in ah Lai Siangtho bulphuh simna khat hong nei masa nuam ing. Koi ah bang mun hiam cih leh Paunak a lian 23, a neu 13. Paunak a lian 23, a neu 13. Naupangte sat ding lunghiang kei un, satna hangin si lo ding hi, ciangduai tawh sat lecin nuntak lawh zaw ding hi ci. Mun khat hong sim lai nuam ing. Paunak a lian 22, a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi ci. Hihte nih pen hong bulphuh nuam ing. Hi in ah naupangte pattah zia pen bangzah ta in thupi hiam cih leh a masa in ah, i phawk dingin ah inn pen i lam tak ciangin maw, inn lamte khawng en en lehang pen a inn pen a lam nadingah, a bul a kip nadingah pen a foundation pen a hoih mahmah ding pen na kisam hi. Tua hi tak ciangah a khuam pen, a bul pen a hoih mahmah dingin ah, a kha in ah, a kum in ah bang kilam in ah, tua bangin kigel toto in ah, tua kip mahmah ta in ci ei cih ciangin ah, lungkim tak ciangin ah pen a inn kilam in ah, tua ciang kilam toto in ah, hong zo in ah, hong hoih mahmah in ah, tua leh mite in ah ahih tak ciangin ah tua innte a va et tak ciangin ah, a lai hih inn hoih ta kei kici in ah, a lai hih inn a khuam hoih ta kei, a khuam muanhuai ta kei kici masa lo in ah, hih inn hoih ta kei kici hi. Tua pen a hang a hoihna pen bang hang hiam cih leh a khuamte hang na hi hi. Tua mah bangin ah i tate pen a gol ding, a gol tak ciangin ah mihoih a suah theih nadingin ah, a panta ding a nute hi in ah, tua pen a neu lai in ah a hoih leh a gol tak ciangin ah hong hoih to ding a, a neu lai a hoih kei leh a gol tak ciangin ah hong hoih ding pen lamet om lo cih pen i phawk masak ding pen kisamsa ing. Tua khit tak ciangin ah i naupangte pen a khuak lam uh tawh kisai a masa na en masa lehang, i tate pen hih sevuante a tamzaw i muhna ah maw, a vekin bel kibang sam ken cin ah, a tamzaw i muhna ah bangci mu hiam cih leh, hih nute in ah i tate pen i pai tak ciangin ah ci, i sung panin ah nipi thum ci zen ei maw, nipi thum. Pawlkhat khatte in ah nau khawng, a phiat khawng a bang khawng om tak ciangin ah kha nih kha thum khawng bang mah hi nai kei inteh, a si khawngin pai lai inteh a cih hangin pen hih nipi thum ah pen a khuak a sel kipan ta hi ci maw. Nipi thum panin ah kha 5 dong pen a sel uh bangzah dong na pha ta hiam cih leh, za dong na pha ta hi ci. Tua khit tak ciangin ah hong suah khit tak ciangin ah a khuak sel uh pen a ngaihsut theihna a sel uh pen a sazang pen 11,000 val bang pha ta hi ci maw. Tua a selte tua 11,000 bang pha ta in ah tua pen hong suah khit tak ciangin ah a kim a pam ah a nu a pa a u a sanggamte i pauna a zakna tawh kizui in ah tua a selte pen hong tang ziahziah hi ci. Tua le kum 5 ciangin ah 90% bang cingto ta hi ci. 90% hong cingto ta in ah a sel teng hong kim ta. A sel teng kim tak ciangah a kim a pam ah innkuante ahi zong a kizoppih khat peuhpeuh i gamtat kampau a hoih le hoih ding, a hoih kei le hoih lo ding cih bangin ah aman pen tua tawh kidungzui in ah hong khangto ding hi ta hi ci. Tua hi tak ciangin ah naupang pen kum 6 a phak ma ciangciang pen pattah pen hoih penpen hi ci maw. I theihsa mah bangin ah naupang pen kum 6 tungsiah pen kipantah thei nawn lo, kum 6 masiah pen amau i a nuntak na ding pen a picin theih na dingin ah kum a suah a kipan pen kum 6 ciang pen hoih mahmah hi ci. I theihsa mah bangin ah singno tawh kibang maw, singno i cih pen naupang i cih pen singno tawh kibangin ah ko inn lam bangah ka huan vuah ka pa un a pen mangkawl sing pen ci ngai ve. Tua cingin ah kawngtan khawng phak tak ciangah ka vengte uh huang lamah hong ngawn in ah tua pen deih lo kai ciang vua a gei ah singmam khat phut in ah tua khau tawh i zawl tawh in ah tua ciangah a kim a pam ah hong zam nawn lo in ah hoihtaka i ko huangah hong zam in ah tua bangah a zam nading tengah hoihtakin ah hong om hi. Tua mah tawh kibang lian hi. Naupangte pen a gol tak ciangin a hoih ding i deih leh a neu lai in ah hoihtaka i pattah a i saizawh ding le thungetna tawh i pattah ding thupi mahmah hi. Pawlkhat khatte in ah nu le pate in bang ci hiam cih leh naupang lua lai e, saihuai nai kei, a gol tak ciangin ah hong pil lel ding hi, a kum tawh kizui a hong pil ding hi ci-in ah ei khamgam khamtung lam bang pha deuhte in ah kingaihsun hi. Tua bang ahi takin ah leitungah pen misiam hi piat zong om se lo ding e maw. A kum tawh kizui in a pil ding hi leh pen thong zong kul lo ding hi. Tua bang na hi lo in ah i tate pen a neu lai mah bang, a neu lai a kipan pen hoihtaka neu tunga kipan pen i pattah sia mahmah ding. Nute i mawhpuak mahmah hi cih pen hong theisak nuam ing. Tuna hih tate pattah nadingah nambat khatna tua teng pen nih dan ci pak ni maw. Nambat khatna pai sung ni in ah nute i cih pen pate sangin ah pen kithuah zaw tham. In ah pate sangin ah nute in ah i tate lungsim pen tampi tak kihuzap zozaw hi ci. Bang hang hiam cih leh innkuan sungah pen pate pen nek le dawn zong in ah inn ah om ngei lo ahih manin ah a tamzaw pen nute tawh kiom ahih manin ah pate i thugen sangin ah nute i thugen pen sang thei zaw in ah nute in a tamzaw pen i tate pat huzap zo tham hi ci. Tua hi tak ciangin ah tua hun sungin ah pen nute in ah hoihtaka i pattah theih ding kisam mahmah hi. Pasian thu tawh ci-in ah Ellen G. White in a gen hi. I Samson nu mah bangin ah hih nute in ah Samson zong a nu in amah a pai lai in ah guihtheih khamtheih zang lo in ah thungetna tawh pantah in ah tua bangin ah a om tak ciangin ah a tapa pen amah pen Israel mite a honkhia ding hong suak hi. Tua hi tak ciangin ah tua mah bangin ah i tate pen thungetna tawh pangin ah Lai Siangthote sinpih ding. Tuate a pau theih kum 2 ciangciang a phak tak ciangin ah naupangte in pen tangthu za nuam mahmah se ve maw, kum 2 kum 3 ciang. Tua tangthu i gen tak ciangin ah dawi tangthu khawng, i penglam tangthu khawng gen lo dingin ah Lai Siangtho tangthu khawng gen dingin ah hih ei hong cing vantung mite om hi cih dan ah Pasian thu le Lai Siangtho tangthu bekbek gen ding hi hang ci. Tua ciangin ah hong pau theih tak ciangin ah i leitungah zong a nu a pa cih khawng, a pi hi, na pu hi, na pi ding hi, na pu ding hi, na u ding hi cih khawng pen nute in ah hilh ding kisam mahmah hi ci. Pawlkhatte in tuate hilh met lo in ah a sap dan ding zong a thei lo tampi om hi. Kei bang inn lamah ka om lai-a sanggamte ta khat in ah mehna le mantang zuak ai ve. Hong zuak in ah tua pen nu hong cih ding pen hong ci lo in ah, he inntekte meh na lei nuam uh nang ci. Hong cih tak ciangah tua i lungsim in ah a meh zuak zong i lungsim ah om lo in a la a nu in hilh lo ai tam kici e maw. Tua hi ciangah na khat peuhpeuh naupangte pen a kampau dan ahi zong i a sap dinga kilawm khat i sam kei in hi leh pen a nu nute mah hong kingawh in ah a nu in hilh lo ai tam, a nu in tai lo ai tam kici den hi. Tua hi ciangin ah nute i mawhpuak pen thupi mahmah in ah i tate pen hoihtaka i pattah siam mahmah ding kisamsa ing. Tua tuna nambat nihna ah bang hiam cih leh tate zakna a ci maw. Tate zakna ah i pawlpi upate ahi zongin ah i pawlpi siate, a sang siate uh gensia ngei lo ding hi hang ci maw. Tua pen tua bangin ah i gensiat a ahih leh i tate in ah tua upate siate ahi zong a sang siate uh pen zahtak nawn lo. Inn lam bang hi leh a sang siate uh nu le pate in amau mit tawh kituak lo khat pen a innkuan sung va gen cih taka gen thei. Tua banga a gen tak ciangin ah a tate a pau het loh hangin ah tua a nute in pen na gen uh ahih manin ah tua a sang siate i bata pen hong kepah hi ci maw. Thanem pah in ah mat tam ngah lo kepah in ah tua amau thusim nawn lo ahih ciangin tua pen i tate zakna ah makaite khat peuhpeuh hi zongin ah siate upate thu pen gensia ngei lo ding hi hang ci. Tua khit tak ciangin ah inn ah zong pen zingsang nitak biakpiakna pen neihpih den ding. Neihpih den dingin ah thu pen nget tua i neihpih tak ciangin ah Lai Siangtho khong sim duatduat ding hi lo, naupang amau kum tawh kizui ah pen Lai Siangtho tangthu khong gen dingin ah, tua ciangin ah thunget khong kisinsak dingin ah, kamnawn nga khong amau i tawh kituaktuak a, kum tawh kituaktuak a bawlpih ding hi hang ci. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh tua bangin ah bawlpih dingin ah Lai Siangtho amau le amau khong thungetna khong kisinsak ding mate, tua banga i sinsak tak ciangin ah tua banga pantah to le hang mi lakah hong gol tak ciangin ah khat in ah thungetna khat sawl le zong ngen ngam lo ci banga om lo dingin ah hong ngen thei ziauziau dingin ah amau pen mi lakah pen a mai hong tai mahmah ding hi. Tua dan a inn ah nute in ah a pantah lo naupang khat pen biakinn ahi zongin ah mun khat peuhpeuh ah an nek thunget ahi zongin thunget pakhat in kisawl in hi leh thu ngen thei kei nge ci maw, a pau thei lo lah hi sam lo. Thu ngen thei kei nge ci-in ah mi mai khong a ding le a ci khong ling daldal in om thei ve. Tua pen a neu tungah kipan nute pattahna tawh kizui mahmah hi ci. Tua khit tak ciangin ah thumna ah paisuk le hang bang hiam cih leh tate pen nu le pa in a tai ciangin a kithukhat ding ci maw. Hih zong pen thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh i tate pawlkhat khat nu in tai e, nu in tai in a hawmthawhnaute hilh in, ahi hang a pa in na gum se, ahih kei a ute na gum se, lawmlawm zong tua ci tai kei ve, a neu lai ei ve, khawng na ci-in ah tua dan a na pau e. Tua dan a a pau lian le naupangte in a pau het lo a lungsim ah bang hong om lian hiam cih leh, ala, ka nu in ahih kei leh ka pa in hong tai hangin ah a khat in hong gum lel in ci ei ci-in ah tua a taite i thu pen hong thusim nawn lo hi ci maw. Hong thusim nawn lo ahih ciangin bangmah kihilh thei nawn lo pah hi ci. Tua ahih tak ciangin i tate i taina i thuhilhna ah zong nu le pate pen kithukhat mahmah ding. Khat in ahih leh i lungsim in a kim lo hangin ah, aw, na pa hong gen, ahih kei na nu hong gen, a man mah hi ei mang o, tua ci dawn kei o ci-a ei le ei in i huh ding kisam zaw hi maw. Tua dan a ahih kei leh i tate in pen ka nu in, ka pa in, ka ute in hong gum lel ei, kuakua na khat hangin hong gum khat om lel ei ci-in ah a hante i bang a le a thuhilhte i thuhilhna pen hong sang thei nawn lo, hong sang nuam nawn lo hi ci. Khit tak ciangin ah ngana ah pai le hang. Ngana ah pai le hang bang hiam cih leh i neu, i tate pen ci maw. I tate pen i guan zo phial ding zongin, nu le pate i hau mahmah phial zongin ah tate pen a neu lai-in ah nik le puan a deih zahzah guan lo ding hi hang ci maw. Sabbath ni puan bel a tattat a neihsak ding, tua pen a vak, khuasung a vak lila hi pai khawng ciangin a zangsak ven lo ding. Sabbath ni lian ciang ho, Sabbath ni puan cia silhsak ding, tua hi leh amau pen Sabbath ni a tun zong lawp dingin ah, aw, tuni Sabbath ni ahi ve maw, nidang sang a thupi zaw deuh ni ahi ve maw ci-in ah a lungsim vua zong ciamteh dingin ah, ciangin ah amau i tua banga nik ciamteh ding hi ci. Tua bangin ah nik le puan a deih dandan nu le pa nei zo lel in ah a pawpaw khawng leisak in ah i ciansak venvan leh bang a hoih lo hiam cih leh i tate in pen kiphatsakna lungsim hong nei pah hi ci maw. Mi lakah kiphatsakna lungsim hong nei pah in ah, tua ciangin ah sum le pai zong i hong it lo pah in ah, mi gentheite zong simmawhna lungsim hong nei pah hi ci maw. A genthei haksatte pen hehpih lo in ah simmawhna lungsim nei pah hi ci. Tua ahih ciangin i tate zong nu le pate in ah nei tang ci-a nik le puan a neu lai un ah tampipi i leisak loh ding zong kitheisak nuam hang maw. Tua khit tak ciangin ah gukna ah bang om hiam cih leh i tate pen en na sawl hi ve. Na sawl in ah na i sawl tak ciangin gentehna bang tui hai khat hi, kum 2 kum 3 gualte bang tui suah in sawl leng amau hong tai nuam, a tui pen a dim a om in tua pen hong nawhpaih nop ciangin a tui bua hong tut lo cih khawng, ahih kei leh na khat suikhia in ah tua a tui a hai pen hong kiasak in hong kitam cih khawng ciangin ei khamtung mite pha deuh maw, tua ci mai ni. Kei a kipan nupite pen kam kimanlang in zong kician pha deuh ahi ve. Deldal zong na mit nei lo maw, mit le ha nei lo maw, khut nei lo maw, na khut zaw maw, na khe zaw maw, kici daudau in ah, a sia teng pen pai daudau maw. Tua dan a pen kitai beh hi ci. Kitai beh in ah tua i tai tak ciang a pen i tate lungsim ah pen bang om lian hiam cih leh, a laisai, aw, kei hi a hawmthu huai mi hi ngei, kei na khat pen hih leng a khial kha den kei ding kai ve maw ci-in ah amau lungsim ah pen lungnemna, lungneuna ong lut in ah, a mailam uh tua in pen a khantoh nading tampi tak khak hi ci. Tua bang naupang tawh a khangto den pen a gol tak ciangin ah mi lakah pen gual tungtuang ngei lo, khial kha ning na khat hi leh zong, khial kha ning e, man kei kha ning ci den. Ahih kei leh mi mai-ah ding ding khat hi leng, mi nong zahpih kha inteh cih khawng e. Ahih kei leh khua sungah hih teng bang nasem ding khat hi leh, a laisai mi nong hawmthaw kha inteh, ka boss te maipha mu kei ning, min ong tai kha leh ci den kei, kha leh, kha leh tawh ni tum ahih ciang a nuntakna pen a khangual ban ngei lo in ah, a khangual nuai om den hi ci. Tua pen neu lai-a nute pattahna pan kisai mahmah hi ci maw. Tua khit tak ciangin ah pai lai lehang bang pai ding hiam cih leh, hih tengah zong ei kham lamah zamun mahmah kai ve, hih dan ei nupite maw. Nute in pen ci, a tate uh pen, i tate pen 10 i nei zongah i ta i ve maw, khat i nei zongah i ta. I itna pen khat nei in ah, i itna cil pha deuh, ahih kei leh 10 bang nei in ah, i itna peng pha deuh cih bang om lo e. A vekah tam i nei zongah i itna kibang, tawm i nei zongah i itna kibang hi in ah, i sung piang vive, i khel pan i taw pan a piang om lo. Tua ahih ciangah nute in ah pen i tate deih ding kisam lo napi in ah, pawlkhat khat nute in ah a tate pen ka manawh tu hi ei, hih ka nungsang tu hi ei ci-in ah khen thei hi ci. Tua pen hoih vet lo hi ci maw. Tua pen tua bangin ah a khen tak ciangin ah a tate lungsim ah, a la kei hong ki-it lo pha deuh kei, a tua lam tu hi nga ci-a lungneuna hong nei in ah, ama unau pen zong kitelkhialhna ahi zongin ah ki-it zah ding a ki-it zawh lohna pen hong piang hi ci. Tua pen nute in ah i nei het loh ding, nungsang tu hi ta leh, manawh tu hi ta leh pen a vekah i ta kibang ahih manin ah, i itna pen a kibangin ah i hawm kim tek ding kisam sa mahmah ing. Tua khit tak ciangin ah a giatna pai sung ni maw. Tate tawh lawmta bangin ah kikholhkhop ding hun pen neihkhop ding, kup ding kisam hi ci. I tate tawh pen khat veivei nu le pate in ah, naupang lai hi uh cia no tawh kisai kei ci-in ah thu khat peuhpeuh zong, innkuan vai thu ahi zong bang ahi zong kitheisak lo kha thei in ah, no ta hi uh teh ci-in ah, bangmah pen kikuppih lo kha thei hi ci. Tua bangin ah i om tak ciangin ah i taten pen a lai ka nuten thu gen ngei lo, hong muang lo ahi ve maw ci-in ah amau pen a lungsim un a neu hi. Tua bang hi lo dingin ah i tate pen thu kikuppih dingin ah, a neu a i gen zong a gol a kigen kibangsak ding. Tua danin hi leh, tua dan a hong khangin hi leh a gol tak ciangin ah amau i lungkhamna zong nute kiangah hong ko thei in ah, hong ko tak ciangin ah en zong a haksatna uh zong va genpih thei. Ahih kei leh i awi lohna khat zong va genpih thei. Tua banga i gen loh naupang a khangtote in, tua banga i gen ngei loh naupang a khangte in pen bang lungsim nei hiam cih leh, a gol tak ciangin ah a lungsim van gik teng pen a puak nading om lo. Nu le pa ahi hang tua tungah nga thei lo ahih tak ciangah, i kim i pam ah kigui awk leh, inn tung pan kia cih khawng, kisihbawl, guza ne cih khawng a tuamtuam a omna pen a tamzaw tua pan a kipan hi ci. Tua ahih ciangah nute in ah i tate lungsim pen zawt zel ding, i tate tawh zong lawmta bang zel ding, kikholhkhawm zel ding hi hang ci. Tua ciangin ah i tate pen a neu lai in ah a tawm nadingin ci ni maw. I tate pen a neu lai mah in ah ci maw, nasep pen pantah ding hi hang ci. Amau kum tawh kituak kin pantah ding. Pawlkhat khat nute in ah, sem zo lai tang ci-in ah, kei zong a sem lai hi lo a ci-in ah, a tate neu lai le laihte ci-in ah, nasep guan se lo in ah, bangmah hihsak se lo in ah, aman pen sem mengmeng, sem mengmeng hi, hih ka sep, hih ka sawlsawl sangin ah ken sem leng man masa zaw ning ci-in ah, a tate pen tua ci omsak in ah bangmah sawl ngei lo hi ci. Tua bang tate pen hong gol toto in hi leh, mundang pai leh tua bang tawh hong zongsang in ah, bangmah hih ding pen hong thei lo in ah, mi in ah an ne leh zong a si keu hi ci nusiat, a tutphah zong hem lo ahi zong maw. Tua bangin ah hong om ziauziau tua pen mite in ah nopmawngsa in ah mi lakah pen hong om zo lo hi ci. Tua pen mi lakah om zawh lohna pen nute i pattahna tawh kisai mahmah hi ci. Inn panin ah nute in ah i dam phial a, i hi zo phial zongin ah, amau sep tawh kituakin hih a neute bang, nang tutphah seng ding, nang tutphah la ding, nang sikeu gual ding, sabuai lui ding ahi zong, amau i hih theih tek pen a tuamtuamin hawmsakin hi leng tua pen amau hong zongsang to in ah a gol uh ciangin ah koikoi ah a tung uh zongin ah amau a dinga tua ciangciang pen a haksa hi nawn lo in ah a ngeina hong hi ta in ah tua pen a omna peuhpeuh vua pen mi pahtak le mi ettheihtak hong suak hi ci. Tua hi cianga i tate pen maw, hoihtaka i pattah ding taneite in ci ni maw, taneite in ah hoihtaka i pattah theih sem mahmah ding kisam. Tua ciangin ah a nei nai lo nungak ahi zong tua ta nih ta thum nei nupila ci mai ni maw. Tuate in ah zong i tate pen hoihtaka i pattah theih, i pattah ding pen kisam mahmah hi. Tua tak ciangin ah themkhat hong i tua pen hong ka pak leng bang gen nuam lai ka hiam cih leh biakinn sungah i tate i pattah ding dan pen inn panin ah i kisai mahmah ding, i kisek mahmah ding kisamsa hi. Biakinn sungah gawl heu zen in ah i awngawng a kikhawm khempeuh in i tate hong saipih zongin ah inn ah ngeina in na kisek kei in ah nute in ah inn ah hoihtakin ah sikan ton a uk kei peuh leng biakinn sungah pen a khiatna om lo hi. Tua hi tak ciangin ah i inn ah pen nitak sim hun bawlpih in ah, zingsang sim hun bawlpih in ah thungetna tawh pangin hi lehang pen i tate tampi tang phatuam ding. Tua tak ciangin ah naupangte i cih ciang hi taka naupang a tute zong dai mahmah maw. Amau i hih dan ah a phiat uh pen a om khong thei lo, a sak a khang a hek hi lel in a gamlum lua zong hi lo. A taktaka biakinn sungah a gamlum pen a nung lama nute in ah i tate a pawlaite a nung lama i dinpihte tua teng pen ahi ve gamlum maw. Tua hi cianga a nung lam tu leng bang ci uh, i biakinn sung ding tawh kibang lo e, huaipi lang bang lum lullul maw. Lum lullul in ah tua a lum lullulte pen hihte pen gamlum lo ahi ve. A tua a nung lam pai leng tua dana hi. Tua cianga tua pen a naupang hi a tai theiten a nunga pai le aw, kigamlum le laite kei zong ka nu hang kot hang phamawh kei ci amau zong ngawng ta. Tua ciang nu le pa le tangval numei nungak tangvalten i theih dingah zong a nung lam zong biakinn sung hi lai ahih cianga a nung lamah i om ciang i tut ciang pen i utdan kikum lo in ah pau lo in ah biakinn sung mah bangin om lehang pen tampi tak pen phatuam mahmah in kei bang lamen ing. Tua khit tak ciangin ah biakinn sungah pen nute in ah i tate pen kuamah cingsak se kei ni. Ta bangzah i neih zongin nuten pen i cin ding i ta huan hi zong kicing zo lel. Tua ciangin ah nungakte pawlkhat bang phadeuh pen i nau pen ei ta hi lo pipi, nungak lai pipi, nau pen la in ah mi ta tua in ah tua pen a pusuah nop man vua tua a kah cianga pusuahpih a nung lamah ompih ahih kei leh a khim dan a ompih in a nung lamah ompih in tua pen thu ngai nawn lo in ah tua mi nau tawh mi ta tawh pen kibuai thei hi. Tua cianga nungakte zong nungak i hih leh i nungak mah dan a om siset ding. I nute paten zong mawte i tate pen eimau mah in kem ding e. Mi kepkep zong pawlkhat khat tua cinte zong a ci pai hi lo, hi tengah zong tua ci bel om ken cin. Pawlkhat khat bang i tate min kem leh bangci gitloh na hilh thei e, hi a thei laite khawng naupangte khatvei mu leh zong amau a thei lianlian ahih cianga pawlkhat khat ten ong donsak ahi hang, mitsu khawng na hilh thei, leiphen khawng na hilh thei ahi na. Tuate khawng i taten mu leh pen amau khatvei nihvei tawh thei lian ahih cianga, nupiten zong i tate kem lah lo sam ding hi teh, nungakte khawng kem saksak lo in mate. Nungakten zong ei ta i neih ciang hoihtaka don thei ding e, i mi tate khawng tawh va buai se lo ding maw taw, thu ngai a om hithiat ding cih pen ken tuni in ah i theihsa ban, i theihsa sa hi ta leh tua teng kicinna om ta kei leh ong gen bialbual hi ning in ah, tua ka thugente a za mimal khat ciang nupite bek hi lo, nungak naupang numei a kici khempeuh in ah mailamah a nuntakna in ah i neih theih nading leh i kikhel theih nading in ah Topa'n mimal khat ciang thupha ong pia ta hen. Tua sang gen ning, ka lungdam. Zuih pah theih ding le inn tun mahmah, tu mahmah, mai nipi ciang zong maw, a zui kim dingin mimal kim Topa'n thupha ong pia hen la, telsiamnate ong pia suk ta hen. Tuna i ngaklah mahmah hi maw, action khat om lai na cim nai kei uh la, tua hong ten ta lai ni na, tua khit ciangin ah i AY makai lam pan thuzaksakna a om leh tua tawh zom le uh tun Nu Ngai Boih le lawmte action a sam to pai ni. Lungdam mahmah ei. Guai siam thei tua lamte. Siam thei leklek mah de. Ina, Nu Ngaih Cingte, Nu Lian Nute bang a lam loh zaw sawt mahmah ina. Khauh kei le kilawm maw. Ahi zong ina siam mahmah veve ei. In, U Kim cih dan zia le Nu Lam Nute pawl, Nu Ngaihpite pawl, pasal nei baih lua kei le tun a kifit san lai tuk e maw hi na. Ahi zong nupi title tawh lam ta uh ahi ve. Ni nakpi takin lungdam ei. Tuni leitung bup, Seven Day bup ci ni maw. Nupite i ni hi na. Nasia takin a ei pawl na zong zang thei. A langkhat lamah i siate zong, i upate, Sia Cin Ngaihte pawlkhat tawh Penang ah tui kiphum ding. Mate amau ong pha zo lo i tak ciangin ah tui kiphum dingte va pai ci hi na. Amau zong hua lamah hun nuam na zang thei uh ahih manin ah tua zong a thei kha lo khawng nam khak uh le maw. I siate pen Penang ah tuiphum a pai phei hi cih tua kong theisak ngei maw. Hi na, maikal pen bang ni a le guai. Aw, no thei maw. Naupangten thei vo, no papi ta maw le. Aw, na pate uh le song piak sawm hi ding nai ve vua. Ni na, maikal pen pate ni mate hi na, i pawlpi in ah zong pate ni zang ding hang a, pate ni pen kum dang a pate ni ciang bek hi lo in mate. Tua ong tung ding pate ni pen Siamah Seni le Sia Daniel i pastor pi mate. Amaute gel nupa a kiten zoh kum 30 cin ni tawh kituak lian ahih manin ah tua ni pen AY ah siate i ni tawh zong zang khawm ding maw hi na, pawlpi pate ni le siate i lungdam koh ni in zong kizang ding cih tua ang gen nuam ing ei maw hi in tua tengah program ding dan pen khangno na, ahi zongin ah nupiten pate ni le song piakna khawng na neih nop uh le tua zong kihong ding in ah khangnoten zong a neih le kihong ding. Tua khit zawh ciangin ah biakinn zem ding pen Siamah Zong Ngek in ah biakinn zemna ong makaihsak ding maw, hoih mahmah in ah Siamah Seni a deih dan in ah ong zepsak ding hi. Tua khit zawh ciangin ah program dang ding khempeuh pen a hun zui in ah Sia Ha Hang in ah ong gel ding ah ong zasak ding hi maw mimal in ah. Hi na, maikal ciangin ah pate ni a i vekpi in ah nuamtakin kimu kim ciat ni cih tua ong zasak ngei. Hi na tuni a hun hong la nupi zingsang tung panin a made a tawp dong nupi khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam le kician mahmah le thupi mahmah hi uh teh. Seven Day naupangte, Seven Day khangnote bang hangin a kician sitset a, bang hangin a thumang a, bang hangin a pil thei hiam cih leh nupite na pil man uh ahi ve maw. Nupite pen nakpi takin thupi. Tua khit zawh ciangin ah i pawlpi mahmah pen tuni bang zani Sia Kim Pu tawh bang kikum kei vuam cih leh siate pen hong kikhop loh hang senpi lel ahi ve maw. Siate pen a kikhop loh hang senpi lel. Ina a hianga hong kikhawm kei le senpi lo pawlkhat om ahi ve. Nupite pawlkhat ahi zong khangnote pawlkhat bang pen om kei le senpi lo, music tum dingte khong om kei le, lam makai dingte khong om kei le pen lem lo e maw. Ina i siate pen hong om kei le zong senpi lel ci-in a kikum kei ve uh. Ina tua hanga Sia Thum Mung tawh Sia Daniel tawh a kizuisak ahi ve maw. Ina hi thei le bang bel siate bang bel kikhen le i ut e maw. In siate khat a pai le zong khat i ina ngakpih ding ci-in i ut in. Ahi zonga pen i pawlpi pen Pasian ina thupha hong pia ina, naungek hi nawn lo e maw. A vekpi a ning a tawng a kimakaihkaih kul nawn lo ina vekpi a kifit vive i tak ciang ina, tua pen nupite thupitna a gen nuam lua hi ngei maw, nupite thupitna hi. Tua khit zawh ciangin ah, i pawlpi pen dena ka gen maw, papi teng dingsak in ci leng pen 10 i pha dia guai. Khat, nih, thum, li, nga, 10 phak ding pen haksa mahmah ding ve maw. Ahi zongin ah nupi cih le pen 50, 60 a kipha den ina nakpi takin thupi maw, i pawlpi kilam zia pen nupi tawh kilam ci leng zong kikhial lo ding maw. In Seven Day Women Church khawng ci leng a man mahmah ding in. Ina ahi zongin ah tua dan hong ci lo a, ko vive kai ciangin ah ko hong thupi sim un ci-a hong uk nuam leu cin zong kingah hin maw, midang pawl dang khawng bang le ana kiteng thei ta ding ahi ve. Ina ahi zongin ah tua dan om lo ina, nupite pen lungduai ngiat, thupi ngiat mah de ina, kum khat a khat vei na hun ngah uh pen hoih takin ah hong zang, lungkim hoih takin ah hong zang na hih manin ah nakpi takin lungdam. Hin tua pen hunpi genna hi. Mailam ah AY zong nupite in quarter khat a khat vei ta bang pongman in la ding ci zong hong gen ing ei maw. Na kiging simsim un la, na lam nop uh ciang hong gen un la hin, kei pen nupite feeling pen tam theihpih lo e maw. In ka nu tawh zong ka khan khop loh zawh, ka om khop loh zawh pen kum 12 bang cing ta hi cianga nupite deihdan, nupite utdan ci khawng ken thei nawn se lo e maw. Siang gen mei leng. Ina nupite in bang dan ut, bang dan deih ci khawng hong gen un la, hi leu cin kingah mahmah hi, hong welcome mahmah hi ing ci zong hong gen nuam ing ei maw. In nakpi takin lungdam ei guai. Tu ina, mai i hun zaksakna pen tua dan mah de, pate ni nuam takin a zang khawm ding hi hang cih tawh hong gen nuam ing ei. Tu ina lamakaite tung ap ina, hunte chairman-te tung ap kik ni maw. Lungdam kohna khat hong nei pah ning ei, lungdam ei tuni ina Topan, nuam takin ah ei i gelna mate, kum khat a khat vei nupite hun lakna pen Topan nuamtakin hong gualzawhpih ina, tua ciangin ah i hun gelna bangin ah maw, bangmah kipelhna om het lo ina, i kisehna bangin ah thumang takin ah kizui diamdiam i hih manin ah nakpi takin ah ka lungdamna thu hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Nu Niang, i Nu Niang pen amah zong teci panna hun i piak hi ina maw, amah biakinn hong tung zo lo ahih manin ah, ama ading hun dang bel kigel nawn lo suak maw. Ina nunga nute ni a hiah, Ke Lianpi ina hun na na pia kha bilbel ina maw, Nu Niang tua tawm khat, tua zawh bang, tua zawh lian pana amah gim suak e. Ina biakinn hong tung zo nawn lo hi ina, ko zong tua zong hun zong sawt khin in ken bang ka lungsim a, mai ciang hun kipia mah hi ven maw, tua ciang hun ngah mahmah ding hi ven, tun hun kigak taka cih khat ka lungsim a bel om ina ahi hang. Ei mihingte hi in en a hoih ding thei lo in, a hoih penpen Topan a na gel mate, hun sawt pipi mah ina cih dan hi in. Pasian gelna pen maw, mihingte in a khua nungah a hoih pen kithei thei zel hi e. Cih dan hi ina, tua ciang ina dena ciamnuih cih taka, Ke Lianpi gen dan takin ah, i siate le i upate om loh hang pen a lem hi lel mai ve. A za lo galin innkuanpihte in a gen vua lel a maw. Group khawng pana kici kik ci mai lo dia. Cih dan hi ina khangnote le nupite i om loh ciang pen lem lo in ah, mate tuni bang bel ken zong ka lungsim a siate khat bek in ah hong ompih leh cih khat zantak pan amau khia ka cih loh hang ka lungsim a cihcih kai ve, tu zing dong ahi hangin ah Pasian in hong ompih in ah mate nuam mahmah lel hi. In ah hunte nuamtakin zo thei hi manin ah ka lungdam in ah, tua ciangin ah nupite tungah kong gen nop khat, kha khat ah kal nunung penpen Sunday pen maw, biakinn ah thunget a kinei den hi ei maw. In ah ko bel li le nga khawng pha zel in ah, tua pen hanciam mahmah ni cih khat hong zawn nuam pak ing ei tuni in ah, i Sunday ni sim hi vet lo maw, kha khat ah a nipi tawpna, a Sunday tawpna sim hi in ah, hia biakinn ah thunget kinei den ahih manin ah tua lai zong hi theite hong kihel hamtang un cih khat hong zawn nuam ing. Pasian maipha zong khawm ni cih tua zong zawn nuam ing in ah, tua ciangin ah zing ciang maw, setapak pawl i nai 1 panin ah nai 4 kikal sung khawng in thunget vakna hong neih ding kigel in ah maw, siate tawh, siate nong zuih zawh, hong makaih zawh le bel kilunggulh masa maw, siate tawh in ah hi in ah, i leng setapak veng ah vak ding a kigel hi in ah, no zong, no na na vak lo ding maw. In ah na na om ding cih dan gelna kinei in ah, thungetsakna ahi zong mate, tua lawmbawmte biakinn ah puak zo lote a ding donkawmna ahi zong cih dan in ah maw, tua khat gelna nei ung in ah, tua kizasak hi hang ei, lungdam ei le. Gen ok. Aw, tua le lamakaiten hong zomto suak vo le. Tawpna thu hong ngetsak ding Sia Kim Pu ci ni maw. Mi nuamsa in, mi nuamsa in, sun le zanin Topa thu lungngai mi hi. A nopsakna in Topa thu sung bek hi. A tawntungin Topa tungah lungdam hi. Gun gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vul lo, a gah hunin gah den a, a sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zanin a thu ngai leng nuam ka sa. I Topa hoih hi, i Topa hoih hi. Thupha hong pia, ka kha tha hong dimsak hi. Kei hong damsak hi, hauhna tawh hong tuam hi. Gualzote tung gualzo pente i hi hi. Gun gei-a kisuan singkung bang hi a, a teh vul lo, a gah hunin gah den a, a sepna peuh ah tangtungin nuamsa hi. Sun le zanin a thu ngai leng nuam ka sa. Lungdam kohna tawh, lungdam kohna tawh, ka sa loin Topa hoihna gengen ning. A thu lungngai leng, lungngai leng nuam semsem. A hoihna gengen ning, phat tawntung ning. Gun gei-a kisuan singkung bang le zanin a thu ngai leng nuam ka sa. Ok, thu ngen ding ua. Mitsi vawle. Vana mang kong biak Pa Pasian, tunin na Sabbath nite nangman nong zangsak bek tham lo inah, tuni inah nangma min tawh biakpiaknate Topa nong zangsak a, tuni in nupite inah amau i hunah Topa nangma min tawh thugennate, lasaknate zong inah, Pa aw, tuni kote a ding hamphatna tampi tak Topa hong genkhiatnate uh Topa ka za khin zo uh hi. Nangman ka nuntakna vuah a neu pen a lian pen dong inah a zang pah thei dingin nangman tuni in ka lungsim sung vuah nangma thute hong tengsak lai ta in. Tuna zong Topa ciah in kikhen ding hi ung. Lampi lamkal hong kithuahpih in, maikal tak ciangin ah hih bangin hun nuamte a zang kik thei dingin cidam ludamna hong ngahsak a, nangman ah kote nong ompih ngiat ding uh tin, Jesu kha bek min suangin ka hun beisa khempeuh lungdam ko kawmin le ka neih lai hun khempeuh nangma khut kawm mun sungah kong ki-ap uh hi, vana mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Tu-in sun ni tung ta, zan hong nai ta hi. Nitak khua mui mial a, damdam hong tung hi. Tuzan khua va kin a, na vantung mite, kote tung kha zakin ko hong cing uh hen. Amen. Ok, vekpi in mangpha mah ni, na khangnote, ulianpi in ah a lim mahmah an ne ding, inn thu ngetsak ding maw, tui pek ding, khangno i thei khempeuh in ah ama kiangah hun va zang ni cih tua hong gen nuam ing ei guai. Khangnote ngai maw, aman thungetna deih ahih manin ah khangnote in ah kuamah